Rede ba Rai no Koligasaun Agrikultura husu ba Parlamentu Nasionál atu orienta governu hodi halo sosializasaun lei ba rai no komunidade sira, nune'e bele redús problema kona-ba rai iha Timor-Leste. Sesta-feira ne'e, Asosiasaun Jornalista Timor-Leste kolabora ho Rede ba Rai no Koligasaun Agrikultura realiza media briefing ba jornalista sira kona-ba asuntu rai nian. Konselleira Feto no Rai, Inês Martins hateten, durante ne'e sira luta hela, liuliu iha debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian, tanba asuntu ne'e importante tebes ba Parlamentu Nasionál no governu atu diskute mós asuntu kona-ba direitu ba rai no abitasaun komunitária ne'e ho kuidadu no kle'an. Parlamentu Nasionál atu haree katak ninia progresu ne'e to'o iha ne'ebé. No dadus sira-ne'e oinsá maka ninia efeitu ba iha komunidade sira-ninia direitu rasik. Ida-ne'e seidauk publika, maski halo tiha ona iha 2014 to'o 2020, ne'e sai tiha hanesan segredu. Iha proposta Orsamentu Jerál do Estadu 2024 ne'e, hateten katak rejistrasaun ne'ebé mak halo husi SNC rasik, ne'e ninia totál ne'e kuaze 326.111 parsela ne'ebé mak halo. Mas iha kuaze disputa rai ne'e maka 4.000, ne'ebé seidauk rezolve. No ita hanoin, tuir Rede ba Rai ninia peskiza ne'ebé mak halo iha 2018, mai ho rekomendasaun ida kona-ba Sistema Nasionál Kadastru ninia rejistrasaun ne'e fó impaktu ba komunidade nia direitu ba rai ka lae. Ami haree katak iha parte ninia impaktu ne'e oin-oin lubuk ne'ebé ba komunidade nia direitu ba rai. Entaun, mai ho rekomendasaun ida katak husu ba governu, antes de atu kontinua ba rejistrasaun ka ou antes de atu tau tan alokasaun Orsamentu Jerál do Estadu, presiza halo avaliasaun eksternál ida ba iha projetu rejistrasaun rai husi SNC rasik. Mas to'o agora, ida-ne'e la akontese, ka ida-ne'e la konsidera husi ita-nia governu rasik iha prosesu ne'e, iha prosesu ne'e. No ami mós haree katak depois de termina husi SNC ninia kontratu, haree katak dadus sira ne'ebé mak rejista tiha ona husi projetu Sistema Nasionál Kadastru, iha munisípiu 12, inklui RAEOA, sira labele asesu, tantu komunidade hakarak atu bá konfirma sira-nia dadus sira, no mós sira ne'ebé mak servisu iha DNTP rasik, sira labele asesu. Iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, relata Sistema Nasionál Kadastru halo ona levantamentu kadastrál sistemátiku hamutuk 326.111, enkuantu parsela no disputa ne'e iha 4.000 mak seidauk rezolve. No iha tinan 2018, Rede ba Rai husu ona governu atu halo avaliasaun eksternál ba prosesu no implementasaun rejistrasaun rai husi SNC nia impaktu ba komunidade nia direitu ba rai, liuliu ba grupu vulneravel sira. Enkuantu Prezidente UNAIR, Alberto Martins dehan, kuandu problema rai la rezolve, mak sei halo ema oho malu, tan ne'e husu ba Ministériu Justisa no Terras Propriedade atu halo lalais sosializa lei refere, tun ba baze, hodi komunidade sira bele iha koñesimentu. Problema rai, ita mós tenke halo advokasia maka'as, servisu hamutuk ho Rede ba Rai, hodi halo advokasia ba governante sira, no mós Parlamentu, atu nune'e bele hamosu lei ne'ebé maka bele fó, hodi valoriza ema to'os-na'in sira-nia direitu, no sira bele halo produsaun. Tanba kuandu komunidade to'os-na'in barak, mas rai bele barak, mas kuandu rai iha kazu, com certeza ke susar ema to'os-na'in sira atu laran kmaan, ka iha boa vontade atu halo produsaun. Ida-ne'e problema. Entaun, durante ne'e hanesan kolega koordenadór Rede ba Rai ko'alia, depois kolega husi deputadu Martin ko'alia, terus ne'e, ami hamutuk halo ona submisaun barbarak, hodi bele husu governu kria lei ne'ebé atu asegura povu ne'ebé. Maibé realidade, iha Ermera to'o agora, governante sira tau autoridade munisípiu rasik mós la hatene lei rejime espesiál Komisaun Titularidade Rede. Entaun lei númeru bolu naran, lei númeru 3 de 2017, sira sei implementa hela lei númeru 1 de 2003. Entaun, iha kontradisaun ka, kontradís entre autoridade munisípiu ho ami, movimentu rasik, ne'ebé mak kodera ho direitu rasik. Entaun, problema ne'ebé mak ami deteta katak loos ne'e, problema kalan barbarak iha Timor, maibé tuir Ermera rasik haree, problema rai, kuandu ema la bele rezolve, maka kazu rai ne'e sei bele lori ema ba to'o iha kazu krime. Entaun, kuandu hamosu kazu krime, mosu fali problema seluk, kazu seluk. Entaun, ba problema ne'e, ne'e la kuta ne'e ba krime, mas kazu rai la rezolve, la rezolve. Tanba ne'e maka, ami-nia hanoin katak, bele nafatin, liuhusi Ministériu Justisa, liuhusi Terras Propriedade, atu lalais, sehingga lei ne'e tun ba baze komunidade sira, para atu komunidade sira hatene katak lei ida be rai ne'e mak ida-ne'ebé. Mezmu ke agora, dekretu-lei balu seidauk bele iha para atu reforsa rejime espesiál ne'e sai hanesan lei. Husu mós ba Parlamentu Nasionál tenke diskute lalais, nune'e bele implementa no orienta governu halo sosializasaun lei ba rai nian ba komunidade sira hodi redús kazu kona-ba rai nian iha Timor-Leste, tanba autoridade rasik mós la koñesimentu kona-ba lei refere. Portantu, media briefing ba jornalista sira-ne'e atu sira bele komprende loloos kona-ba asuntu no polítika rai iha Timor-Leste ne'e la'o ba oin. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.